Mwakanĩ wa 2024 wĩĩthĩwa mwaka mũnene nthĩnĩ wa mĩsolo ya kĩũteti ya ngwatanĩo na masavu ma ũndũ wa kũmantha ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027, ũla yu watiaĩla vakuvĩ myaka ĩlĩ na nusu ũvike. Syama nĩsyambĩĩie kũvunzw'a, kũkũnzwa na kũthanthaa vala ingĩ nzaũ nĩsyeteelete kũtangaswa. President William Ruto nũnenevisye mesa ya UDA ĩtina wa kũmelya kyama kya ANC, ĩtambya yĩla ũkũweta yĩendanĩtye na mwolooto wake mũnene wa ngwatanĩo. Ateo avinzani make nĩmaendee kũmũvangĩa masemba mavyũ. Mũthyanĩ wa mwai ũũ, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nũkũtangaasa kyama kĩla ũkatũmĩa ĩlembetanĩ ya Mount Kenya kũmũvetanga President William Ruto kula ii sya kĩĩmanĩ, na vandũ vake ayĩkĩa vinya wake ngwatanĩonĩ nzaũ ĩla ĩkethĩwa na kĩeleelo kĩmwe kĩnene, kũmwĩnũkya mũsyĩ President Ruto mwakanĩ wa 2027. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. Ateti na syama nĩmambĩĩie mĩsolo ya kwĩvanga kwĩkony'a kula nene syũkĩte. Ĩkinya ĩnene mwaka ũũ nĩ ĩtambya ya kyama kya ANC kyake Musalia Mudavadi kwĩtĩkĩla kũkũnzwa na kũlika nthĩnĩ wa kyama kya UDA kya President William Ruto. Na tumeunganisha chama ya ANC na chama ya UDA, sasa hizi ni chama kimoja, kwa sababu that is the spirit of unity. We are uniting with all Kenyans because in unity there is strength. UDA and ANC coming together, this is part of our contribution to bringing the people of Kenya together. We are looking forward to 2027. We are not afraid, we are looking forward. We are no longer the party of shareholding. And so our new face is the face of a united Kenya where every Kenyan ought to be. Ĩngĩ, mũthyanĩ wa mwai ũũ nĩveũkũsĩwa ũalyũko mũnene nthĩnĩ wa ũteti wa Mount Kenya. Ĩlembeta yĩĩ oyu yeteele mwelekeo wa kĩũteti vamwe na ũtangaso wa kyama imbya kĩla kĩkatũmĩka kũkwata nzeve ũteti wa kĩĩmanĩ kula nene syũkĩte, o ta ũndũ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua wathanĩte. Naendelea kuongea na watu. Viongozi wetu wa kanisa tunaongea. Wafanyibiashara wetu tunaongea. Professionals wetu tunaongea. Hao viongozi wale wako na akili na wanapenda watu wetu tunaongea. Januari hii nitamweleza vile tumesikizana. Kyama kĩĩ kyeũ kya Gachagua kĩĩkĩa vinya ngwatanĩo imbya ya GEMA, Ekũyũ, Aembu, Ameru, na ĩla yaetie nthĩnĩ Akamba mũthyanĩ wa mwaka mũvĩtu. Mũnyanya wa mbee wa vakuvĩ ĩthĩ wa kyama kya Wiper vamwe na syama anyanya ta DAP Kenya kya Eugene Wamalwa na mũnini wake ngavana wa yu wa Trans Nzoia George Natembeya. UDA, ODM, ANC, Ford Kenya, wote wako. Ama namna gani? Sisi wengine tuko pande hii. When the moment comes, aliyekuwa makamu wa rais, mzee amelala, Mwai Kibaki will always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi. Nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki. Mkiona huyu Kalonzo hapa, huyu alikuwa rafiki wa Kibaki, muhula wa pili alikuwa makamu wa Kibaki, na ni rafiki wa huu mlima. Mkiona Wamalwa hapa, mnajua Wamalwa alikuwa naibu wa Kibaki muhula wa kwanza. Mjue ya kwamba mna marafiki. Nayo ngwatanĩo ĩĩ ya UDA na ANC yĩthĩwa yĩkwatya vinya kuma syamanĩ anyanya ta Ford Kenya kya Spika Moses Wetangula, kyama kya PAA kya Spika wa Senate Jeff Amason Kingi, na vanene kyama kya ODM kĩla ĩvindanĩ yĩĩ mũnene wakyo Raila Odinga wĩ masembanĩ ma AU atw'ĩkĩtwe nĩ silikalĩ. Ateo ũnĩ wa ũlũmu wa ũkomo woo vamwe na President William Ruto usĩe muutĩa na mbevo syonthe kwa vamwe. I see a possible coalition between ODM and UDA before 2027. Ojienda, He has confirmed that he'll be advised. I think the coalition agreement may include a possibility of having a deputy president from ODM. Honestly speaking, if you look at the political dynamics in the country right now, it would be very foolish for ODM not to field a presidential candidate. It would be extremely foolish. If you look at the math, if you look at the math, President Ruto was declared president by a margin of 200,000 votes. All Raila needs to do, all Raila needs to do, all ODM needs to do is to keep all its constituencies. We have not lost any of our constituencies. Okay. He has lost almost half of his constituency in Mount Kenya. Okay. How do you then support somebody? How do you help somebody when you can help yourself? That is something that does not make any sense. Istoria ya ngwatanĩo ya syama no kana kũmantha ũsumbĩ ti kĩndũ kĩeni ũtetinĩ wa vaa mũsyĩ. Kĩkũngũnĩ kya kula sya mwaka wa 2002 yalasimĩkie syama mbingĩ kũseũvya ngwatanĩo ya NARC no kana kwĩnũkya ũsumbĩ wa myaka 24 wa KANU. Na nthĩnĩ wa ũteti wa mwaka wa 2017, yalasimĩkie kyama kya TNA na URP kũkwatana no kana kũseũvya ngwatanĩo ya Jubilee na kũsinda term wa kelĩ wa ũsumbĩ ũla ũnaĩ president na ũnathi wĩa Uhuru Kenyatta. Maũnyuvaninĩ aa onthe onaw'o ũlei wĩthĩĩtwe na ngwatanĩo ndũmu sya kũmantha ũsumbĩ. Ngwatanĩo ya CORD mwakanĩ wa 2013, ngwatanĩo ya NASA mwakanĩ wa 2017, na oyu mĩtũkĩ ya Azimio kulanĩ ii inathelile. One Kenya. Hiyo ndio muungano ambao tunaunda serikali naye. Kwa hivyo tukiungana, mimi na ndugu Raila na ndugu Uhuru Kenyatta wa Jubilee, tutashindwa kweli? No. Na yu nyuvaninĩ ũũ ũkĩte wa 2027, veonekana ngwatanĩo nzeo ya kĩũteti ĩkeethĩwa na mwanya mũnene wa kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. The political movement that will start in this mountain, 202 will look like a joke. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.